Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde iklimin etkilerinden, iklimin tanımından, iklimin fiziki çevre ve beşeri çevre üzerindeki etkilerinden, iklim ve hava durumu arasındaki farktan, rasattan ve güneş ışınlarının yeryüzüne dağılışından bahsedeceğiz. Öncelikle iklimin fiziki çevre üzerindeki etkilerinden bahsetmeye başlayalım. Arkadaşlar, fiziki çevre dediğimiz şey nedir? Yer şekilleri, kayaçlar, toprak, bitki örtüsü, akarsu, tuzluluk, canlı türleri, bunların hepsi arkadaşlar fiziki çevre içerisinde değerlendirilir. Yer şekillerinden başlayalım. Bir bölgede arkadaşlar yer şekillerinin türlerini, dağılışını iklim etkiler. Nasıl arkadaşlar? Örneğin Karadeniz bölgesindeki vadi şekillerini, İç Anadolu bölgesindeki kırgı bayırları ya da Akdeniz bölgesindeki karstik kayaçların ya da karstik şekillerin oluşumunu iklim etkiler. Yine kayaçlar arkadaşlar, dünya üzerinde kayaçların çözülme türlerini iklim belirler. Örneğin nemin ve yağışın fazla olduğu yerlerde kayaçlar genelde kimyasal yolla çözülmeye uğrar. Yani suyun etkisiyle daha çok çözülürler. Nemin olmadığı yerlerde ise kurak bölgelerde kayaçlar daha çok mekanik yolla yani fiziksel yolla çözülmeye uğrar. Yine iklimin toprak üzerindeki etkisine bakalım. Dünya üzerinde arkadaşlar toprakların oluşumu. Örneğin kurak bölgelerde toprakların oluşumu daha yavaşken yağışlı bölgelerde toprakların oluşumu daha hızlı gerçekleşir. Yine toprak türlerinde etkiler iklim arkadaşlar. Örneğin yağışı bol olan yerlerde daha çok laterit toprak görülürken yağışı olmayan kurak bölgelerde çöl toprakları görülür. Soğuk iklim bölgelerinde daha çok tundra toprağı, çernezyum toprağı gibi topraklar görülürken arkadaşlar yine özellikle Akdeniz ikliminin etkisi altında olan yerlerde daha çok terrarosa toprak türleri görülmektedir. Yani iklim toprağın oluşumunu ve dünya üzerinde dağılışını, türlerini etkiler. Yine bir diğer önemli faktörümüz arkadaşlar fiziki çevre içerisinde değerlendireceğimiz akarsudur. Yine arkadaşlar yağışın bol olduğu yerlerde akarsuların debisi daha yüksektir. Ve aynı zamanda yağışı düzenli olan, iklimi düzenli olan bölgelerde akarsu hiçbir zaman kurumaz. Yani yılın 4 mevsiminde akış gösterir. Fakat kurak olan bölgelerde yani yağışın az olduğu yerlerde öncelikle akarsuların debisi az olur ve yılın en az bir döneminde arkadaşlar akarsu kurur. Yine arkadaşlar iklim tuzluluk oranını nasıl etkiler? Sıcaklığın yüksek olduğu denizlerde tuzluluk oranı daha yüksektir. Buharlaşma oranına bağlı olarak. Sıcaklığın az olduğu yerlerde yine buharlaşma oranının az olmasına bağlı olarak tuzluluk oranı arkadaşlar daha düşük olur. Örneğin Kızıldeniz sıcaklığın yüksek olduğu bir yerde olduğu için tuzluluk oranı fazlayken Avrupa'nın kuzeyinde bulunan Baltık Denizi ise arkadaşlar sıcaklığın az olduğu yerde olduğu için tuzluluk oranı daha düşüktür. Bir diğer önemli faktörümüz yani iklimin etkilediği unsur arkadaşlar canlı türleri. İklim arkadaşlar iklimin nemli olduğu ve iklimin çeşitli olduğu yerlerde canlı türleri de çeşitlidir. Bu canlı türlerin içerisine hayvan türlerini alabiliriz, bitki örtüsünü alabiliriz arkadaşlar. Daha bir sürü canlı türlerini sayabiliriz. Dolayısıyla iklimin çeşitli olduğu yerlerde canlı çeşitliliği de fazladır. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar iklimin beşeri çevre üzerindeki etkisine. Arkadaşlar iklim dünya üzerindeki nüfusun dağılışını, yoğunluğunu etkiler. Örneğin dünyada nüfusun en seyrek olduğu yerlerden bir tanesi neresi? Ekvatoral bölge, bir diğeri çöller. Ekvatoral bölge niçin seyrek? Dünyanın en yağışlı ve en sıcak bölgeleri olduğu için. Peki çöller niçin seyrek? Dünyanın en kurak, en sıcak ve en nemsiz bölgesi olduğu için. Yine arkadaşlar iklim insanların konut tiplerini ya da yerleşme tiplerini etkiler. Örneğin Karadeniz bölgesinde evlerin yapımında kullanılan malzemeler ahşap olurken İç Anadolu bölgesi ya da Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise arkadaşlar evlerin yapımında kerpiç ya da toprak kullanılır. Yine arkadaşlar iklim insanların giyim tarzını etkiler. Mesela sıcak bölgelerde insanlar daha ince giyinirken
kalın soğuk bölgelerde, iklimi soğuk olan bölgelerde ise insanlar daha kalın giyinirler. Yine arkadaşlar beslenme tarzı, insanların beslenme tarzı, insanların kültürleri, karakterleri de iklimin etkisi altında gelişen özelliklerdir. Yine arkadaşlar insanların yüz yapısı, göz yapısı, ten yapısı arkadaşlar bunlar da fizyolojik yapıya giriyor. İklimin etkisi altında gelişen özelliklerdir. Son olarak arkadaşlar iklim bir bölgedeki ekonomik faaliyetleri etkiler. Yani bir bölgede yapılan tarımsal faaliyetleri, hayvancılık, sanayi, ticaret, ulaşım, turizm ve ormancılık gibi arkadaşlar farklı dalda ekonomik faaliyetleri etkisi altına alır. Şimdi gelelim arkadaşlar iklim ve hava durumu arasındaki farka. İklim neydi arkadaşlar? Herhangi bir yerde sıcaklık, nem, rüzgar ve yağış gibi atmosfer olaylarının geniş alanlarda ve uzun yıllar boyunca göstermiş olduğu ortalama duruma denir. Peki hava durumu neydi arkadaşlar? Herhangi bir dar alanda kısa sürede görülen meteorolojik hava olaylarına denir. Demek ki birisi uzun yıllar içerisinde etkili olacak ve geniş alanlarda, fakat diğeri kısa süre içerisinde ve dar alanlarda etkili olacak. Şimdi iklimi özelliğine bakalım arkadaşlar. İklim uzun sürelidir. Yani uzun süre içerisinde kendini gösterir. Hava durumu ise arkadaşlar kısa sürelidir. Yani kısa süre içerisinde kendini gösterir. İklim bir diğer maddemiz. İklim geniş alanlarda kendini gösterir, etkili olur. Fakat hava durumu ise dar alanlarda etkili olur. İklimin bir diğer özelliği, iklimde değişkenlik azdır. Yani uzun yıllar içerisinde değişebilir. Fakat hava durumu arkadaşlar gün içerisinde, hatta saatler içerisinde bile arkadaşlar değişkenlik gösterebilir. İklimde kullanılan bazı ifadeler vardır. Yani iklimi tarif ederken ne deriz? Mesela bir bölgenin iklimi hakkında konuşurken sıcak deriz. Sıcak bir iklime sahip deriz. Kurak bir iklime sahip ya da yağışlı bir iklime sahip deriz. Bir yerin iklimini tanımlarken. Fakat bir yerin hava durumunu tanımlarken güneşli deriz mesela. Gün içerisinde hava güneşli olacak ya da bulutlu olacak ya da öğleden sonra yağmurlu olacak diye arkadaşlar farklı ifadeler kullanabiliriz. İklimi klimatoloji incelerken hava durumunu arkadaşlar meteoroloji inceler. Evet, bu da nedir arkadaşlar? İklim ve hava durum arasındaki farklardır. Şimdi rasatla devam edelim. Yani gözlemle arkadaşlar. Neydi gözlem? Meteorolojik istasyonlardaki gözlem ve ölçümlere rasat denir. 3 türlü rasat vardır. Bunlardan birincisi sinoptik rasat. Bütün ülkelerde Greenwich saatine göre yapılan, yani 00'da başlayan ve 3'er saatlik arayla yapılan rasattır. Klimatolojik rasat ise ülkelerin ulusal saatine göre yapılan rasattır. Örneğin Türkiye'de bu gözlem sabah 7, öğleden sonra 2 ve akşam 21 saatlerinde yapılır. Bir diğer rasat ise fenolojik rasattır. Bitkilerin çimlenme, filizlenme, çiçek açma, meyve verme ve hasat dönemleri dikkate alınarak yapılan bir rasattır. Böylelikle arkadaşlar 3 rasatı da özet bir şekilde vermiş olduk. Ve son olarak arkadaşlar güneş ışınlarının yeryüzündeki dağılışına bakalım. Şimdi %100 üzerinden bakacak olursak arkadaşlar, tabii bu vereceğim rakamlar kaynağa göre değişebilir. Ortalama bir rakam vereceğim sizlere. Güneş ışınlarının %51'i arkadaşlar yeryüzü tarafından tutulur. Yani güneş ışınlarının %51'i yeryüzüne ulaşır. Bu ışınların %19'u arkadaşlar atmosfer ve bulutlar tarafından tutulur. Yani absorbe edilir. Yine bu ışınların %6'sı arkadaşlar atmosferdeki yansımayla tekrardan uzaya geri döner. Yine bulutlardaki yaklaşık %20'si ışınların bulutlardaki yansımayla tekrardan geri döner. Yine ışınların %4'ü yeryüzündeki yansımayla uzaya tekrardan geri döner. Evet, böylelikle bu dersimizde arkadaşlar bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.